Refurinn á heima í miðjum skóginum. Þegar kvöldar yfirgefur hann greni sitt. Nú hvar á hungraður refur að finna eitthvað að borða. Læðstu hljóðlega, herra refur. Læðstu hljóðlega að bóndabænum. En hvað tunglskinið er bjart þessa nótt. Snjórinn er svo bjartur og stjörnurnar svo skærar. Læðstu varlega, herra refur, svo enginn geti séð þig. Varlega. Það er ljós í glugganum og það er fólk inn í húsinu. Já, en enginn mun líta út til þess að sjá hungraðan ref nálgast í snjónum. En einhver sér þig þó, herra refur. Tomten gamli búhólfurinn sem gætir bóndabæjarinn sem nætur. Í íbúðarhúsinu eru börnin að leika sér. Bráðum fara þau í háttinn. Þau vit ekki refinn út í snjónum. Refurinn læðist í kringum fjósið. Það hlýtur að vera eitthvað þar fyrir hungraðan ref til að borða. Læðistu hljóðlega, herra refur, svo að enginn geti heyrt í þér. Inn í fjósin er allt kyrrt. Kýrnar eru fasta svefni. Hvað kemur kúnum refur við? En mýsnar í fjósin eru vakandi. Komdu nú, herra refur, náðu okkur ef þú getur. Við forðum okkur bærinu í hólinn okkar á gólfinu. Komdu nú, herra refur, komdu með okkur ef þú getur. Hver vill svo sem mýs? Það er margt annað sem bragðast mun betur. Varið ykkur hænur, hér kem ég. Þá skyndilega heyra hænurnar og refurinn fótatak fyrir utan. Hver er að koma í snjónum? Það er bara gamli tomten sem gætir bóndabæjunni sem nætur. Varstu rættur, herra refur? Hefur þú ekki séð tomten þar sem hann fer á milli húsana? Tomten gamli veit að refur getur verið svangur. Þú veist, þú mátt ekki stela hænunum okkar. Er það ekki, herra refur? Hænur, segir herra refur. Mér datt það ekki í hug. Jæja, stakst þú ekki hungraða nefinu þínu í hænsnakofan, segir tomten. Hæ, já bara skoða, segir herra refur. Ekkert athugavert það. Tomten gamli veit að refur getur verið hungraður. Svona, gerðu svo vel, borðaðu eitthvað af hafragrautnum mínum. Á hverju kvöldi fylla börnin skálinans tomten af hafragraut. Þau hafa aldrei séð hann, en þau vita að hann er þar. Já, hann er góður, er það ekki? Borðað hann allan. Þú mátt deila með mér hafragrautnum og hverri nóttu, ef þú vilt. En snert ekki hænunar okkar. Við sjáum nú til, segir slægur refurinn, en takk fyrir hvort sem er. Sáttur og hamingjusamur fyrir herra refur gegnum skóginn aftur í greni sitt. En hve bjart er í nótt. Nótt fyrir refi og búálfa. Fólkið er í fasta svefni í rúmunum sínum. En morgunstjarnan er þegar fann að skína upp yfir trjátoppunum. Tomten, tomten, tomten.